Чӑваш Ен наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсарать. Студире Дмитрий Митяев сывлӑх сунатӑп. Республикӑри ҫамрӑк ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтерме федераци бюджетӗнчен тепӗр 70 миллион тенкӗ килмелле. Регионсен аталанӑвӗн министерствинче ҫак кунсенче 400 миллион тенкӗ яхӑн субсидие ӑҫта ярассине палӑртнӑ. Укҫана 19 регион хушшинче пайланӑ. Чӑваш Республикине тивӗҫнӗ пай чи пысӑкки. Калӑпӑр Кострома тата Карачаево-Черкесск Республики 38 миллион тенкӗ илӗҫ. Ҫӑмӑллӑхпа Чӑваш Енри 380 ҫемье усӑ курӗ. Пурӗ вара 2006 ҫултанпа федераци программине 3 000 ытла ҫамрӑк ҫемье кӗнӗ. Вырсарникун Раҫҫейре пӗрлехи суйлав кунӗ иртет. Сасӑлав Чӑваш Енри 17 района пырса тивӗ. Унта ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне, район тата ял тӑрӑхӗсен депутачӗсене палӑртӗҫ. Ҫитес суйлав лӑпкӑ иртмеллине палӑртрӗ тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков. Иртнӗ сасӑлаври пекех кашни участокра икшер видеокамера вырнаҫтарӗҫ. Анчах та малтанхи пек интернет урлӑ сӑнама пулмӗ, камерӑсем ҫырса кӑна пырӗҫ. Материал вырӑнти суйлав комиссийӗнче ҫулталӑк выртӗ. Суйлава 134 кандидат хутшӑнать. Вӗсенчен 46-шӗ Единая Россия партирен, 24-ӑн ЛДПРтан, 13-ӗн КПРФран, тӑваттӑн Справедливая Россия партирен. Хӗр-саккӑршӗ хӑйсем тӗллӗн. Хӑш-пӗр ҫӗрте вара суйлава пӗр кандидат ҫеҫ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кун пек тӗслӗхсем Патӑрьел, Етӗрне тата Шӑмӑршӑ районӗсенче пур. Кун пек чухне суйлавҫӑсенчен ҫурри хӑй шухӑшне пӗлтерсен ҫеҫ сасӑлав иртнӗ тесе йышӑнӗҫ. Кандидатсем ҫамрӑкланнӑ. Ял тӑрӑх пуҫлӑхне ытларах яшсем ларасшӑн. Унта 25 пушӑ вырӑн. Районти депутатсен пухӑвӗнче тӑххӑр, ял тӑрӑхӗсенче 12 депутат вырӑнӗ вакантлӑ. Тепӗр ҫул пӗрлӗхлӗ суйлав сентябрӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче иртӗ. Шупашкарти Мускав районӗн сучӗн йышӑнӑвӗпе 20 миллион тенкӗ салук хывнӑ хыҫҫӑн Семен Млодика вӑхӑтлӑх изолятортан кӑларнӑ. Промтрактор вагон пӗрлешӳн директорӗсен канашӗн председателӗ тата патшалӑх канашӗн депутачӗ пулнӑскере октябрӗн пиллӗкмӗшӗнче тытса чарнӑ. Ун тӗлӗшпе апрель уйӑхӗнче уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ пулнӑ. Семен Млодика улталаса пысӑк укҫа вӑрланӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Следстви пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл промтрактор вагонран 273 миллион тенкӗ вӑрланӑ. Унтан ӑна вӑхӑтлӑх фирмӑсем урлӑ кӑларнӑ. Ҫак укҫапа пӗрлешӳ акцийӗсене туяннӑ. Ӗҫе следстви управленийӗн уйрӑмах йывӑр ӗҫӗсене тӗпчекен пай ертсе пырать. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енри, Чӑваш Енре пурӑнакансем тӳпери ҫӑлтӑрсене ҫывӑхран сӑнама пултарӗҫ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Ярославльте ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗҫ. Унта Валентина Терешкова ячӗллӗ планетарипе паллашрӗҫ. Халӗ Шупашкар пилӗкҫӗр ҫул тултарнӑ тӗле тӗп хулара ҫакӑн йышши кермен тума палӑртаҫҫӗ. Ярославльти планетари икӗ ҫул каялла ҫӗкленнӗ. Ӑна тӗнчери паллӑ космонавта Валентина Терешковӑна халалласа тунӑ. Тӗнчери пӗрремӗш хӗрарӑм-космонавт шӑпах кунта ҫуралнӑ. Чӑваш ҫӗрӗ вара виҫҫӗмӗш космонавта парнеленӗ. Совет ҫӗршывӗнче вӗсене ҫӑлтӑрлӑ мӑшӑр тенӗ. Вӗсен хӗрӗ Алена Николаева Терешкова юлашки вӑхӑтра Чӑваш Енре час-часах пулать. Шупашкарта Андриян Николаев ячӗпе планетари ҫӗклеме пуҫлӑхсене Алена Андриановна сӗннӗ. Кашни эрнере ҫакӑнта 3 000, 4 000 ҫын килсе ҫӳрет курмашкӑн, вӗренмешкӗн. Кунта курӑнчен ытларах, наверное, вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек заведени шкулта пирӗн Чӑваш Республикинче кирлӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн юратнӑ космонавт Андриян Григорьевич Николаев вӑл пирӗншӗн тоже, мӗнле каламалла, питӗ нумай тунӑ ҫын. Планетари аслисемшӗн те, пӗчӗккисемшӗн те кӑсӑк. Ҫавра тӑрӑ ҫинче пин-пин ҫӑлтӑр, галактика тӗтри. Экран диаметрӗ 12 метр. Хӑватлӑ сасӑллӑ динамиксем ӗҫленӗрен хӑвна космос витӗр вӗҫнӗн туятӑн. Ку центр питӗ кирлӗ и Шупашкарта та. Ку центрта самый нумай шкул ачисем, вӗсене вӑл познавательное енпе питӗ ҫак планетари, культурно-просветительский центр. Планетарисем ҫӗршывӗпе те 12 хулара ҫеҫ пур. Чи ҫывӑххисем Чулхулара, Мускавра, Ижевскра. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра 20 ҫула яхӑн пӗр улшӑну та пулман. Депутатсем планетарие шӑпах кунта тума сӗнеҫҫӗ. Йӗри-тавра ҫӗнӗ аттракционсем, уҫӑлмалли вырӑнсем, фонтансемпе кафесем лартӗҫ. Анчах чи малтан проект хатӗрлемелле. Укҫа-тенкӗ ӑҫтан уйрӑмаллине шутламалла. Культура тата вӗрентӳ центрӗ Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле хута кайма пултарӗ. Паян почта ӗҫченӗсем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 1874 ҫулта Пӗтӗм тӗнчери почта канашне туса хунӑ. Уяв тӗлне ҫыхӑну уйрӑмӗсен ӗҫченӗсем тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – ҫыру эрни. Паянтан октябрӗн 14-мӗшӗччен пур ҫырупа салам хучӗ ҫине те ятарлӑ штемпель лартӗҫ. Пирӗн республикӑра халӗ тӑхӑр почтамт тата почта ҫыхӑнӑвӗ ӗҫлет. Пурӗ вара тӑватҫӗр ытла ҫыхӑну уйрӑмӗ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ ялсенче. Хаҫат-журнал ҫыру вӑхӑтра ҫиттӗр тесе куллен 4000 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Пӗр пин те пилӗкҫӗр почтальон кашни яла ҫитет. Вӗсем куллен 20 пин ҫухрӑм парӑнтараҫҫӗ. Автобазӑра вара 130 машина. Студентсем ҫуллахи каникула пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра 79 ӗҫ отрячӗ йӗркеленнӗ. Пурӗ юхӑм 4 пин ытла ҫамрӑка пӗрлештернӗ. Ҫамрӑксенчен ытларахӑшӗ ача-пӑча лагерӗсенче ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫне строительство, ял хуҫалӑх отрячӗсем пур. Аслӑ шкулсенче вӗренекенсем хамӑр республикӑра тата кӳршӗ регионсенче, Краснодар тӑрӑхӗнче, Мускав тата Самар облаҫӗсенче, Грецири, Болгарири, Францири, Турцири хӑна ҫурчӗсенче вӑй хунӑ. Раҫҫей тата Чӑваш халӑх артисчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ Петр Заломнов 70 тултарчӗ. Хӑйӗн юбилейне вӑл ӗҫтешӗсемпе, тус-юлташӗсемпе тата юратнӑ кураканӗсемпе пӗрле оперӑпа балет театрӗнче паллӑ турӗ. Петр Заломнов артистӑн пултарулӑх ҫӳпҫи пуян. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солисчӗ сцена ҫинче 50 ҫул. Ҫак тапхӑрта вун-вун роль калӑпланӑ вӑл. Хӑйӗн тӗрлӗ енлӗ сӑнарӗсемпе куракана савӑнтарнӑ. Петр Дмитриевич Пенза облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ. Малтан Чулхулари консерваторире, унтан Мускаври педагогика институтӗнче ӑс пухнӑ. Чӑваш Ене 1970-мӗш ҫулта куҫса килнӗ. Тӳрех оперӑпа балет театрне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Опереттӑсенче, спектакльсенче 70 ытла парти шӑрантарнӑ. Гастрольпе тӗрлӗ тӑрӑха ҫитнӗ, нумай конкурса хутшӑннӑ. Сӑнарсен кӑмӑлне уҫса пама пӗлекен артиста ют ҫӗршыв солисчӗсем те асӑрханӑ. Опера фестивалӗсенче пӗрле юрлама тӑрӑшнӑ. Унӑн произведенийӗсем халӗ Чӑваш радио фондӗнче упранаҫҫӗ. Юрӑҫа халалласа фильмсем те ӳкернӗ. Вӗсемпе куракансем пӗрре мар паллашнӑ. Сцена Петр Заломнова ача чухнех илӗртнӗ. Яла килекен театрсен спектаклӗсене пӗр сиктермесӗр ҫӳренӗ вӑл. Ҫитӗнсен чӑн-чӑн артист пулатӑп тенӗ. Ӗҫтешӗсем каланӑ тӑрӑх, юрӑҫ пур уява та хастар хутшӑннӑ. Пур ҫӗрте те пуҫарулӑх кӑтартнӑ. Ҫамрӑксемшӗн вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче. Йывӑрлӑхсем пулсан тӳрех ун патне пыраҫҫӗ, тӗрлӗ сӗнӳ-канаш ыйтаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра артист Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӑрӑшать. Вӑл вӗрентсе кӑларнӑ ачасем тӑтӑшах конкурс-фестивальсене хутшӑнаҫҫӗ, ҫӗнтерӳҫӗ лауреат пулса таврӑнаҫҫӗ. Театр сцени ҫинче юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Артиста культура министрӗ, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, ӗҫтешӗсем саламларӗҫ. Мӗн пур йывӑрлӑха парӑнтарса пичӗ ҫинчи йӑл куллине нихӑҫан та ҫухатманнине палӑртрӗҫ вӗсем. Малашне те куракансене ҫӗнӗ юрӑсемпе савӑнтарма ыйтрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев. Сплин ушкӑн концерчӗ кирек мӗнле хулара та кӗтнӗ пулӑм. Ӑна ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пин-пин фанат хапӑл. Вӗсем хушшинче аслӑ ӑру ҫыннисем те, ҫамрӑксем те пур. Шупашкарти концерт та ҫакна ҫирӗплетсе пачӗ. Рок-музыкантсем халӑх тахҫанах килӗштерекен юрӑсене те, халиччен чылайӑшӗ паллашма ӗлкӗрейменнисене те юрларӗҫ. Чита, Иркутск, Красноярск, Хусан, Ярославль, Кострома, Челябинск. Сплин ушкӑнӑн черетлӗ концертсен йӗркине хальхинче Шупашкарта кӗнӗ. Билетсем ҫичҫӗртенкӗрен пуҫласа 3000 таран. Залта панулми ӳкме те вырӑн ҫук. Йӗркелӳҫӗсем 4000 ҫын патнелле теҫҫӗ. Ушкӑн 1994 ҫулта Питӗрте йӗркеленнӗ. Унччен ушкӑн солисчӗ Александр Васильев театрта сцена ӑсталакан тата каҫхи хуралҫӑ пулса ӗҫленӗ. Пӗр вӑхӑт бизнес авӑрне те кӗрсе кайнӑ. Апла пулин те музыка уншӑн яланах пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех вӑл хӑй пурӑнакан ҫурт картишӗнче концертсем йӗркеленӗ. Авиаци институтӗнче пӗлӳ пухнӑ тапхӑрта вара Питӗрти рок-ушкӑна кӗресшӗн пулнӑ, анчах шел те йышӑнман. 94 ҫулта Буф театрӗнче ӗҫлекен Васильевпа Морис Николай Ростовский пулӑшнипе «Пыльная быль» ятлӑ альбом кӑларнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Сплин ушкӑн йӗркеленнӗ теме пулать. Музыкантсем Питӗрти клубсенче концертсем лартнӑ. кӑларнӑ, вӗсем пин-пин тиражпа тухнӑ. Халӗ артистсем шӑпах юрӑсен 11-мӗш пуххипе ӗҫлеҫҫӗ. «Обман зрения» ятлӑскерӗн пӗрремӗш хичӗсемпе сентябрьте паллаштарнӑ. Шупашкарта та Александр Васильев хӑш-пӗр ҫӗнӗ юррине шӑрантарчӗ. Ҫак гастроль шӑпах ҫӗнӗ альбом презентацийӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.